дуруду салому паём ба дӯстони азиз бинандагони муҳтарами ҷумҳурии панҷум ҳар куҷое бошед дар амну амният ва паноҳи худо бошед дар ин барнома аз хурони чинӣ дар иморати исломи толибон хоҳем гуфт инҳо кӣ ҳастанд ва чаро пеши ин чеҳраҳои алибобоиву чилроҳзанӣ роҳат акс мегиранд ва ин аксҳоро мерезанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ акс бо инсонҳое ки дар зеҳнҳо бо ин тасвир ҷой гирифтанд ки зани бечории афғонистонро зиндаба гур кардаанд чӣ расад ба сурат ки ҳатто садои ӯро аврат ҳисоб мекунанд аммо бо ин занони номаҳрам ва ҳатто сарбараҳнаи чиноӣ акс мегиранду акд мекунанду дун ба дум мешаванд аммо дӯстон бигзарем аз эҳсосоту тасовире ки аз онҳо бархе доданд ва бирасем ба ин суол ки ин ҳӯрони чинӣ дар асл кистанд ва дар афғонистон чӣ кор мекунанд чӣ шуд ки чин ба дипломати занонаро оварда шояд бештар аз занона ва марбут ба занона бошад ки забон ба гуфтанаш намеравад як гуна рафъи эҳтиёҷот фақри ҷинсӣ аст у ҳар мавзӯи дигар ман аз қабл як хулосаро мегӯям ки дар чин чизе بدون خواهش حکومت و استخباراتش از جای تکان نمی خورد. و این هوران چینی هم بدون اجازه مرکزی اصلی تصمیم گیری در پکین اما شورای دولتی که میگویند گویند پا به زمین افغانستان نمی گذارن. اگر همین گذاشتند پا را این پای ها شکسته می شوند. خب شکسته می که یک حرف یادی هستند. سرها همه برباد خواهند رند. хуб ин мавҷудоти хориқуллодда ва хӯрони як давлати куфрӣ ки бо қудуми худ сарзамини ислому дин ва иморати толибону доишу алқоидаро чароғону муборак сохтанд кистанд шояд ҷолибтарин шаҳрҳ аз худи толибон буд ки гуфтанд коинҳо кормандони ширкатҳои чинӣ ҳастанду толибони ҳамроҳи онҳо муҷоҳид нестанд ва дар асл گرد های خصوصی شرکت های خارجی هستند که وظیفه تامین امنیتی همین دفاتر شرکت ها را دارند خب اینو نمیگویند که شرکت های چینی محض میگویند که خارجی خب یا تلاش میکنند که پوشانند واقعات را و از همه جالب این است که این افراد تحت نظارت وزارت امور داخله فعالیت میکنند و تسلیحات و یونیفرم های آنها نیست توسط همین وزارت تأمین می شود. خب طالبان از نویسندگان و خبرنگاران درخواست میکنند که از خطاب کردن این افراد به عنوان مجاهد خودداری کنند خب خودداری کردند یک وقتی وزارت داخله میگویند که پیش نظر میآید وزیر داخل سراج الدین حقانی سوال منطقی این است که آیا رهبری کارفرمای اینها که مجاهد نیستند میگویند و گارد خصوصی هستند хафакунамешавад аз ин ки афродашро ғайри муҷоҳид намегӯянд ё горд мегӯянд аммо дар муаррифӣ онҳо бархе расонаҳо ки то ин замон ҳадсу гумон заданд ва ин расонаҳо зоҳиран пардапӯшӣ мекунанд аз аъмоли толибону бисёри мо онҳоро мо б мешиносем ва аҷабо ки дар ғарбву аз ғарбанд و اینها گفتند که اینها یعنی می خانم ها گردشگران چینی هستند اختلاف نظرها رو بینید خب طالبان تا جای یک واقعیت رو باز میکنند و اینها اما اینها تلاش میکنند که طالبان را تا جای سفید کنند خب باید اون چی را گویند که به نفع طالبان باشد و با اونها آسیب نرسد و دوستان اینجا این را هم ذکر کنم که این ҳафтуми октябр рӯзи ҳамлаи амрико ба афғонистон буд дар соли дуҳазору як а як амалиёт ҳам шурӯъ шуда буд ба озодии шикастнопазир ки бо мағлубияти шикастнопазир анҷом шуд ду ҳашорусе нтриллин доллар харҷ дошт панҷ ҳазор сарбози натову амрико кушта шуданд ва аксарашан сарбозони амрикоӣ буданд ки дуҳазору чорсад нафар ба ҳудуди дуҳазору чорсад нафар мерасид ва ҳудуди سی هزار هم زخمی. اما بنده که قریب در هفتاد واتساب و کنلی تلگرام مربوط افغانستان حضور دارم بعض دوستان رفیقان یا افراد نوشناس خب ما, را همراه کردن به این کانال ها خب می بینیم که چی می و چی میگویند من یک حرف و خبر رو از همین واقع مهم رخ مهم،, مهم یعنی вуруд ё ҳамлаи амрико ба афғонистон қариб чизе нахонданд дидем расонаҳо ба баррасӣ гирифтанд аммо то ҳадду ҳудуди муайян ва чорчӯби кашидашуда ва зоҳиран барои и шабакаҳо барои ҷомеи афғонистон ки аксаран дар хориҷ ҳастанд ҳамин ҳодиса ҷолиб набуд бештар барои онҳо ҷолиб аст хабари ҷанги исроилу лубнону украина ғайра ва ҳоказо ва хуб худоро шукр ҳозе ҳама рӯзноманигор шудаги ҳастанд қарибҳар як ватсапнишин групи ватсапии худро дорад мутаассифона инҷо мо инро мебинем ки дар афғонистон худи афғонистон мавзӯи афғонистон сарнавишти афғонистон барои онҳое ки дар бораи афғонистон менависанд ва худ аз афғонистон ҳастанд ҷолиб нест як зеҳни умумӣ вуҷуд надорад биср хуб ҷои таассуф дорад хуб боед баргардем ба чину хурони биҳиштиаш дар иморати толибон ки барои худи зани бечории афғонистон як дузах шудааст аммо барои инҳо хуб ҷои ба қавли سایر استراحتو و چکر و اینا گویم همه بهشتی بهشت در افغانستان به همه اولاده که دارم دوستان چرا این زنان آنگونه نیستند که معرفی می گردشگر و هر چیزی دیگر کارمند یا شرکت های خصوصی بلکه با باور ما نفران خاص یا درسترش استخبارات استخباراتی ولی ما و شما اسناد آنها رو ندیدیم تا نامهایشان را نمیدونیم. аз мо аз рӯи мантиқ мешавад чунин қазоват кард чун афғонистон худ як сарзаминест ки дар он аснод аҳамият надорад хуб аҳамият дорад аммо кас оне нест ки аснодаш шаҳодат медиҳад шурӯъ аз ҳамин худи амиралмуъминин ки имрӯз султа дорад дар афғонистон ва то ба ҳол касе рӯшро надида хуб нахуст чин аз маҳдуд кишварҳоест ки қонуни вуруду хуруҷ ҳам барои шаҳрвандони худ ва ҳам барои хориҷиҳо дорад ва ин қонун соли нуздаҳ ҳаштоду панҷ аз сӯи кумитаи доимии парлумони чин ба тасвиб расида буд банда ҳамчунин қонунро дар ягон кишвар надидам ҳатто куриёи шимолӣ хуб онҳоам доранд як қонун қавоиди вуруду хуруҷ аммо инҳо қоидаҳо ҳастанд як қонуни хос махсус нестанд و دوستان میدونن که وقتی خوب قایده رو کس به نظر نمیگرد یا خوب اجرا نمی کند و قدر جزای سنگین ندارد اما وقتی قانون را که شما چی کردید نقض کردید اتما جزای خوب جنایت محسوب میشود و خب جزای معمولی هم دارد خب غیر و کذا یعنی چین برای اینکه شهروندان، شهروندانش خارج شوند از قلم روش قانون دارد و این قانون بسیار یک قانونی سخت من شاید دوستان اشتباه کنم اما چیزی که من پیدا کردم چنین است مثلا در روسیه، توجکستان، ایران قایده ها هستند قانون نه خب аммо як чиз таваҷҷуҳ кунед агар масалан куриёи шимолиро истисно кунем ки унҷо хуруҷу вуруди шаҳрвандони курёи шимолӣ аслан имкон надорад иҷоза нест дар ҳамин давру бари мо кам кишварро пайдо мекунед ки шаҳрвандаш тибқи шароити махсус аз кишвар хориҷ шавад ба истиснои қавоиди маълум масалан агар дар русия аз даҳ ҳазор рубл болотар да ҳазор рубл бештар аз сад доллар قرضدار باشید اجازه خروج بیرون رفتن ندارید یا بعضی برخی محدودیت ها که طریق دادگاه ها سر افرادی مشخص تعیین می شود که اونها رو ممنوع خروج می گویند و ممنوع ورود و هر چیز دیگه اما در چین خروج و ورود رو در چین وزارت امنیت امه می استخبارات چین و وزارت کارهای خارجی چین شدیدن نظارن میکنن یک قیامت است دوستان ده ها شرط و پردسیدور ترز و لامر و مراحل دارد حتی محل خروج رام شوره دولتی چین مایان میکنند با اجازه می شوره دولتی یک ارگان بسیار قوی و اساسی چین که ایسا میروند با اجازه شوره دولتی وزارت امنیت اومه و وزارت کارهای خارجی چین می توانند асари ангушт ва соири додаҳои биометрики ашхосеро ки аз кишвар хориҷ мешаванд а ворид мешавандро ҷамъоварӣ кунанд фасли дуввуми ҳамин қонун пурра ба вуруду хуруҷи шаҳрвандони чин ихтисос ёфта маинро ба он хотир мегӯям ки бубинед к чин чӣ гуна шаҳрвандонашро қадар шадидан назорат мекунад хуб бино ба он моддаи нӯҳмиан қонун شهروندان چینی باید برای پاسپورت یا اسناد دیگر که اجازه ورود و خروج را میدهند مطابق با قانون باید درخواست دهند یعنی شما برای خروج هم باید اجازه داشته باشید مثلا در ما و شما پاسپورت داری اگر امریکا میروی ویزی آمریکا رو از سفارت امریکا میگیری و سفر خوش روی سفید یکان اجازه از حکومت خودتان نمیگیرید аммо дар чин бояд бигӯӣ ки ту куҷо меравӣ барои чӣ меравӣ ва онҳо агар иҷоза доданд сипас метавонӣ кишварро тарк кунӣ яъне як чинӣ бояд бдар чунин шароит таркиаз ватанаш хориҷ шавад атбои чинӣ қабл аз сафар ба кишвар ё як минтақаи дигар бояд виза ё дигар ҷавозҳоро ба даст оранд طبق قانون همه جا مثلا مگر در, موارده مواردی که اسناد ورود بدون ویزا بین دولت چین و دولت هر کشوری به امضا رسیده باشد. عموما در باره همین رفت و او با کشورها باید خب سند به با امضا میرسه و یا در موارد دیگری که مثلا توسطی وزارت امنیتی امه وزارت امور خارجی معیم میشود акнун суол пайдо мешавад оё чин бо толибон ҳамчунин як санадро имзо кардааст хуб вақте ба расмият нашинохтааст иморати исломиро пас мемонад иҷозаи хоси вазорати амнияти омма вазорати умури хориҷӣ ҳатто дар чин чунин аст ки масалан як шаҳрванди чиноӣ бо паспорти дарёнавардии маллоҳ ки мегӯем кишварро тарк кунад ё дар ягон кишти хориҷӣ кор кунад ӯ бар асоси қонун мукаллаф аст ки барои асноди дарёнавардӣ дархост диҳад яъне шумо меравед ҳар коре ки мекунед дар кишвари дигар бар асоси ҳамин коратон масалан хуб гуфтем дарнавард масалан шумо меред компутар чӣ кор екунедёмераведч коркун устогӣ мекунед дуредигарӣ екунедар коридигааҳзанизароояд اکنون اینکه شرکه, شرکت کارمندان خ... شرکت شرکت های خصوصی خوب اگه دیگه حرف این اصلا جدا است جدا با این معنی میگویم که کارمندان شرکت های خصوصی را خوب سخت نظارت میکنند حکومتی چی ما حتی بینو به هم مدی ده همی یعنی قانون خروج اه... و ورود چین برای سفر به هنگ کنگ مکاو تایوان همش اه... قلم روهایی که خوب سرشون کم جنجال داره شهروندان چین باید یک گزرنامی مخصوص داشته باشند این قلم روهای خودش و شرایط رو برای این هم شوره دولتی مایم میکنه یا همین مدی یوزده همی همین قانون شما هم یک چینوی هنگام خروج باید پاسپورت یا دیگر اسناد خود رو به نقطه کنترل مرزی ارائه کند خب همه جمع میکنن و پس این به این معنی است که مراحل خاصی را در همین مر... اصنا باید تایی کنند یعنی اونجا او از او پرسیده میشه تو کجا میروی هدفت چیست خب چی میخوای تو خودت کیستی مثلا تمام هفت پشتتان رو پشتش رو میپرسند و سپس اجازه میدهند اگر اجازه ندادند аз чин хориҷ шуда наметавонад яъне визи як давлати дигарро гирифтанаш ҳанӯз маънои инро надорад ки вай чинро тарк карда метавонад ё як моддаи иа дувоздаҳуми ҳамин қонун дар инҷоҳолотеро баён мекунад ки иҷозаи хуруҷ аз кишвар надоштани касро нишон медиҳад ва дар он ҷо маҳз амин фуқдони асноди мӯътабари хурҷӣ خب اگر شما امتناع کنید از یا فرار کنید از کنترل مردی قطعا شما اجازه پیدا کردن نمیتونید حتما باید کنترل مردی رو همون مرحله خاص را که در اونجا از ایلک شما رو میگذارونن باید گذرید این شرایط خروج بود اکنون تصور کنید که هنگام ورود نیست این چینوی ها باید یک بار دیگر از الک استخبارات چین گذارن акнун суол пайдо мешавад ки ин хонумҳо чӣ гуна ба афғонистон роҳ ёфтанд ва посух рӯшан аст бо иҷозаи вазорати амнияти омма вазорати корҳои хориҷии чин ва дар умум шӯрои давлатӣ як ургони муътабар аст ҳол гуфтем ки ин кормандони ширкатҳои хусусианд аммо чизе ки дӯстонҳеҷ кас таваҷҷӯҳ намекунад наст چینایی ها در امورات خارجی بخصوص همی شرکت هایشان اصلا مردان رو اعظام میکنن ما مثلا در این توجکستان میبینیم یا کشور های دیگر بخصوص افغانستان که معلوم از اونجا با چیگونه حساسیت نشان میدین این موضوع چیگونه حساسیت داره اما شما به همین ها نگاه کنید همین ها به کارگر یا کارگری مثلا گویم مدنی زغال است یا نفت است همین چون موند هستند یا نه чабозкардаиаслан инҳо ба коргар монанд нестанд агар хуб ҳами коргар ҳам бошад баъд аз ин ҷанҷол ҳатман ҳаиҳатто амин толибон як вазоҳат медоданд که چینایی خودشان هیچ گاه وضاحت نمیدهند و این نه این که چیزی برای گفتن ندارم بلکه اصلا چنین موضوعات رو بزرگ نمیکنم اون من احترام به عموم نه فقط که برای در داخل خودشان برای تمام جهان هم ندارند برای اینا مهم نیست که شما درباره اونها چی فکر میکنید اونو کارشان رو کردم میرسه و خب اگر لب, هم باز کردن پیستی به خواهند بود که اگر لب کند خب می شود. ва дӯстон ҳами шумо хуб медонед ки н мавриди аввал нест ман медонам ки як сабти буд як бор як зани чиноиро низ сабтҳо дида будем ки бидуни шалвор дар кӯчаҳои кобул мегат ва дӯстоне ки кобули замони ҷумҳуриро ба ёд доранд тақрибан солои дуҳазору шаш медонанд ки дар кобул ресторонҳои чиноӣ вуҷуд дошт фаъолият мекара ва унҷо чи иттифоқо ефтод ман ёдам аст ки ма дар кобул будам дар як бисту ҳаштм ё бисту ҳафтуми май и соли ду ҳазору шашум як қиём барпо шуда буд дар кобул ва як ресторони амин чиноиро дар шерпур ба оташ кашида буданд хуб дӯстон бало ба пасашон ки онҳо барои рафъиб фақри ҷинсӣ дар замони ҷумҳурӣ ва ҳоло иморати исломӣ эъзон мешуданду мешаванд ё буё ин ҳама як гуна бозоршиносӣ ва бозорёбии дигаре буда метавонад дар як соҳаи дигаре барои мову шумо чандон ошно аммо баргардем ба ин ки хуб корҳои истихборотӣ ҳамкориҳои истихборотие ки толибон доранд бо ки бо чин дӯстон ёдатон бошад رئاست امنیت ملی افغانستان ماه دکبری سال 2020 از بازداشت نه عضو شبکه لی خب یک شبکه خبر داده, خبر بودن که تحت رهبری یک شهروند چین به نام لی یان یان فعالیت میکردند و خب این رئاست امنیت ملی изҳорот дода буд ки онҳо ба манфиати ҳизби коммунистии чин бо ҳадафи пешбурди нуфузи геополитикии пекин дар минтақа барои шабакаи ҳаққонӣ маводи инфиҷорӣ таҳия мекарданд ва аз бамбҳои сохтаи онҳо шаҳрҳои афғонистон ба даҳшат меафтоданд хубн инфиҷороти шаҳри кобулро бахусус дарёфт доред беш аз сад нафар фавтида буданд ба шаҳодат расида буданд و اینها از همین مواد انفجاری بود که متخصصان چین برای شبکه حقانی آماده میکردن در داخل خودی افغانستان در داخل کابل و همین متخصصان چینی و پاکستانی در وزارت مخابرات افغانستان بودند که یکی از کارهایشان تثبیت مواقع رازمندگانی جبهه مقاومت ملی افغانستان از طریق تلفن‌های همراه و ماهواره‌ای بود در آغاز مقاومت دیو اکنون دوستان جنبندی کنم از اون چی طالبان گفتند که اینها مجاهد نه مربوط وزارت داخلی افغانستان هستند ما به چی نتیجه میرسیم؟ به این نتیجه میرسیم که ظاهرا همکاری شبکه های ملی و حقانی ادامه دارند یعنی چین و شبکه و حقانی همکاری خود را ادامه می دهند. و من فکر می کنم همین عکس ها عمدن یا قصدن رسانه شدند تا حساسیت ها را علیه همچین و هم شبکه حقانی بیدار کنند. از سوی دیگر با پخش این عکس ها همکاری چین و طالبان برجسته می شود که حتی به این حد رسیده که مرد جنسی را هم نمی و هم با این رو ба мо нишон медиҳад ки чин воқеан аз зовии афғонистон аз тарафи афғонистон ва нигарониҳои ҷиддӣ дорад боз ҳам дӯстон ончи мусаллам ва бидуни баҳс аст ин аст ки ҳамин хӯрони чинии толибон бидуни иҷозаи расмӣ аз чин хориҷ нашуданд ва худ ҳамин як гапи хеле калон аст худованд ёру мададгори шумо то барномаҳои дигар шуморо ба паноҳи худовандӣ якто месупорам бинандагони муҳтарами ҷумҳурии панҷум